Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bonochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso i ku bosnan famia. Awe, dia promé di yüli 2021, Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Programa number 138, awe promé di yüli 2021. Daniel Antonio Mavares Delgado. Estás el primero hoy, hoy. Los saludos para Barranquilla. A todos en Barranquilla. Los, y mesora nos ta kuminsá ku nos sinku preguntanan ku nos tin tur siman ta presentá. Pasobra e sinku preguntanan ku nos ta presentá tin djaber ku nos forma di biba, tin djaber ku nos ku unda nos ke bai, tin djaber ku loke nos ke hasi i loke nos ta anhelá, a base di un vishon ku nos mester pa nos por logra logra e loke nos mester logra. I e sinku preguntanan ta ken nos ta, for di unda nos a bini, pakiko òf dikon nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Pues sinku preguntanan ku abo mes por kontestá pa bo mes. Si bo ta kanando riba e kaminda korekto. Kwen unda nos mester sa di nos historia, unda, for di unda nos a bini, for di for di unda nos a bini, pero promé ku esei nos mester sa ta ken nos ta. Si nos no sa ta ken nos ta, nos no por hasi nada tampoko. Nos no por para riba nos mes pia, pasobra nos ta un ken ku ta, un kon ku ta nos ta. Pa loko nos t'ei e ora ei? Pues, for ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Sinku pregunta. Kontest'é pa bo mes i saka bo son. Mesora nos a sigui p'e dichonan ku nos tin tur siman tambe. I tur siman ta e mesun dichonan pasobra nan ta enserá kambio. Nan ta enserá kon nos mester kambia nos forma di biba pa nos por logra biba na drechi. Anto huntu ku otro so nos por hasi esaki. Pues, anto e promé e promé punto ta ojalá, ojalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Mare, ojalá nos tabata kapas pa uni forsa. I esaki ta un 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 sklamashon pa nos uni forsa pa en bèrdat nos sa unda nos ta bai, kiko nos ke logra. Pasobra e ora ei nos lo sa ki dushi nos porvenir i bienestar lo ta. Ki bon nos lo por biba ku otro, nos lo haña sa e ora ei. Pues, Uni, nos tin ku uni forsa den amor. Esei ta nos base i nos tin tres aña ta usando e mesun lema aki, Amor pa otro, union bou di otro. Dje forma ei so nos por wòrdu salbá. Dje forma ei so nos por sali for di desempleo. Dje forma ei so nos por sali for di kriminalidat, atrako, hòrtamentu, kosnan negativo, etc. Ban hasi loke nos mester hasi. Ban stima otro i ban uni bou di otro. Abo, ami, nos. Anto huntu ku esei nos tin ku papia riba edukashon. E edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Si nos ta bon eduká, si nos ta bon informá, si nos ta habrí pa kambio, pa siña tambe otro kosnan, nos lo logra e meta ku nos a pone nos dilanti, si nos a pone un meta dilanti nos. Anteori nos por logra. Pues, edukashon nos mester tin, informashon nos mester haña i buska pa nos por logra. Anto ora nos hasi e kambionan pa mihó, nos lo mira e kosecha for di e loke nos a sembra. Ok? Pues, union i amor, edukashon, informashon i nos mester ta habrí pa kambio. Esei ta e base ku nos tin ku hasi. I progreso i bienestar lo ta imposibel sin kambio. Anto esun ku no por kambia nan mente, nan pensamentu òf nan mentalidat òf nan forma di pensa nunka hamas lo por yega na e kambionan. Nunka hamas lo nan mes lo no por kambia te pa nan kambia otro òf te pa otronan kambia a base di nan ehèmpel. Anto nan mes no por kambia nada, nunka. Ta p'esei nos ta opta pa e kambio, e kambio ku mester bini, e kambio ku no ku mester bini for di nos mente i nos mentalidat, i esei nos ta bai papia tambe riba dje awenochi den e programa aki, kaminda ta tur biaha nos ta bisa ya meneer i nunka nos no ta tribi di bisa nee meneer. I nos lo bin bek riba esei. Anto no meskos nos ta bisa, no por imponé, no por imponé ningun doktrina, ningun ismo, nada no por wòrdu imponé riba un pueblo for di un otro pueblo djafó. Ta nos mes, ta nos mes tin ku buska e direkshon pa unda nos ke bai i unda nos ke yega. Nos mester hasiel, no otro hasi pa nos. Ta nos mester hasi. I ora nos hasi, nos ta saka, nos ta mira e frutanan positivo ku lo sali for di esakinan. Pues, nos tin ku planta positivismo, nos tin ku planta amor, nos tin ku planta union pa nos por saka e palu ku ta duna fruta positivo kaminda nos tur por biba na bon, kaminda nos tur nos porvenir i nos bienestar lo ta den e bon direkshon. Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo pa bo sintonia tambe. Pues, anto e ora ei nos ta papia riba si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat i bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, nos tin e deber, nos tin e derecho pa nos por lanta riba kontra e kosnan ku ta bai malu, pa koregí nan, pa hasi nan bai den un direkshon bon. Ta p'esei nos ta aki tambe. Nos ta aki pa koregí, nos ta aki pa hasi bon, nos ta aki pa biba positivo, nos ta aki pa bai dilanti i no ketu bai ta wak patras. Anto ora nos lanta komo pueblo, ora nos lanta pa mustra ku e kosnan ta bayendo robes i nan mester kambia bai den un bon direkshon, anteori niun pais, nada, niun grupo no por stroba òf wanta e lantamentu ei. I ta esei ta loke nos tin ku hasi. Nos tin ku lanta mustra e kosnan malu i no nos no mester tin miedu di papia e kosnan malu anto hasi nan bon. Pero nos mester ta informá, nos mester sa di kiko nos ta papiando pa nos por habri boka i mustra e dede riba e foutnan òf e erornan òf e fayonan pa nos por korigí nan, pone nan kana riba e rails ku e mester ta, ku nan mester ta. Anto tur e kosnan aki por si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé nos mes pa e kosnan aki. Nos tur sa ku kos ta bayendo malu. Nos tur sa ku nos ta degenerando, bayendo atras, perdiendo norma i balor. Pero niun hende no ke hasi nada. Ojalá nos por uni forsa pa nos por hasi, pa nos por aktua, pa nos por mustra dede i mustra e direkshon ku nos mester bai. I si nos tin e grupo ei, maske kon chikitu e ta, e grupo ei ku ta hasiendo bon ketu bai lo bira mas grandi. Anto t'esei ta loke nos ta anhelá. T'esei nos ke, pa en bèrdat kuminsá ku e grupo, meskos ku e sneeuwbal, e bolo di niebla, ku ora e kuminsá baha for di seru, e ta kuminsá chikitu. Pero mientras tanto e ta bahando, e ta bira mas grandi. I t'esei nos tin ku hasi ora nos ke papia riba positivismo, ora nos ke papia riba kambio. Ban pa e kambio berdadero, pa nos por logra un porvenir i bienestar pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos. I nos por, pasobra tur kos ta posibel. I nos por tur kos, nada ta imposibel. Nos por tur kos den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra si nos uni forsa, meskos ku e dedenan ku bini huntu, nos ta forma un moketa pa pasa dor di tur kos. Nos komo pueblo tambe mester por hasi esaki. Nos komo pueblo ora nos uni forsa pa bon, nada no por stroba, nada no por kita nos for di e direkshon di bon. Anto e kosnan malu outomátikamente lo kai afó i òf nos mes ta hala nan un banda pa nos por kana den e parti positivo. I t'esei nos tin ku hasi. Nos ta bin bek riba dje pasobra tur esakinan ta pasando den nos mente i den nos kurason i den nos bida pa años. I nos tin ku hasi kambio. Nos tin ku bin ku e kambio berdadero pa logra e parti aki. Si nos no ke logra esei, anto nos tin ku degenerá and everyone for himself. And God for us all, manera nan ta bisa. I manera nos ta bisa tur obia, Gilbert Espacio bonochi. Tur kos ta posibel, nos por tur kos, nada ta imposibel den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra t'esei el a hasi, el a manda pa nos, el a bai laga nos, pero el a manda pa nos un spiritu santu ku mester ta den kada un di nos su kurason i nos mente, pa nos hasi e kosnan bon, pa nos hasi e kosnan saludabel, pa nos por logra mihó ku nos antesesornan ta tin. Nos mester bira mihó, pero ora nos ta hasiendo bon so nos por hasi nos por bira mihó. Anto e spiritu santu ei mester ta den kada un di nos. Den kada un di nos, maske nos ta di pafó, nos ta pretu, blanku, kòrá, whatever, ki koló ku bo ta ku tin, grandi, chikitu, gordo, flaku, whatever. Paden, nos mester tin e spiritu santu ku ta guia nos den e kaminda bon. Pa nos tin e amor, pa nos tin e pas, pa nos konsekuensia lo ta ku nos lo sa kiko ta hustisia igual pa un i tur. Pues e amor nos tin ku duna, nos tin ku saka for di nos. Nos mester haña e pas e ora ei, pasobra si kada un di nos ta duna otro amor, nos tur lo tin pas i felisidat. Anto nos tur lo sa kiko ta hustisia igual pa un i tur. Di manera den Skritura e ta bisa, Buska mi reino. i mi hustisia, i tur kos lo wòrdu añadí na abo. Pues, su reino, e reino eterno, e reino ku nos ta bibando aden, kaminda tur kos ta konopá na otro, tur kos ta mará na otro, i nos mester, i nos ta un parti di e universo, di e totalidat ku e Kreador a krea. Anto nos mester sinti nos mes unu ku tur loke ta rònt di nos i ta den nos. Anto e ora nos ta logra mas lihé ku nos ta kere. Pero nos mester ke, nos mester ta dispuesto i nos mester ta komprometé pa hasi e loke nos mester hasi pa logra. Atrobe nos ta bin bèk, ounke nos ta mira bou dje pantaya, nos ta mira bou dje pantaya tur e diferente informenan. Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon te nòmber dje programa aki. Nos tin un page un page riba Facebook ku ta Hugo Lopez na palabra pa nobo generashon. I esei nos tin tur e diferente programanan ku abo mes por bai check bek atrobe ora bo ta riba Facebook i ora bo tin tempu. I nos ta simultaneamente ku Delta riba Facebook tambe. Aki nos tin tres bia ocho sero dos sero sero ta e liña di Delta i e number di mi tambe ta riba e pantaya ku ta sinku 27 83 57. Ban uni shownan, ban forma e moketa pa nos por bai den bon. Abo, ami, nos. Nos email adres tambe ta pone ei bounan, ta nobogeneracion@gmail.com i tambe por haña nos riba YouTube, manera nos amigo Grafa a duna di konosé. Pues, den e forma aki nos mester trata pa yega serka otro. I nos ta kere ku nos ta bai kuminsá mas pronto posibel ku e enkuentronan atrobe pa nos por bira unu den e pais aki, pa nos tin un pueblo, un komunidat, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Ta esei nos tin ku logra, un Kòrsou kaminda nos tur ta biba huntu den felisidat, den trankilidat, den pas, amor i hustisia igual. Mañan ta dos dia dos di juli, tur hende nos ta selebrá, pero kiko nos ta logra ku selebrashon aki, aki, aya? Kaminda nos mester forma un pais, un nashon. Kaminda nos mester sa ta ken nos ta. Anto ora nos uni, no ta solamente dos di juli nos mester usa pa selebrá, pero tur dia den aña nos mester selebrá pa nos sa ku nos ta yu di Kòrsou. E ora ei sí mi ta usa yu di Kòrsou i no kurasoleño, yu di Kòrsou uní pa bai dilanti. Ta esei ta e anhelo i e vishon ku nos tambe ta presentá tur biaha. Promé ku nos bai e break, e tópiko naturalmente, pero nos tin Shunilda, Shunilda Manuela, Nina, mihó konosí komo Nina, ku tambe ta den sintonia tur siman. I den kòmbersashon nos ta haña sa esei i naturalmente nos mester manda saludos p'e. Nina, tur kos bon, danki pa bo sintonia di tur siman. Un dia históriko i glorioso tabata ayera. Ayera nos a enkontrá ku eks kompañeronan di trabou di Prins Bernhard School. Nos tabata den Punda i nos a enkontrá nan na Cinemax òf IMAX. I dikon e ta históriko i glorioso? Pasobra einan nos a topa ku esunnan ku tabata traha huntu ku mi i esunnan ku a bin traha despues na Prins Bernhard School. I dikon e ta glorioso? Pasobra e loke nos a kuminsá ku e vishon, ku e kiko nos a mira nos dilanti, a sigui bai. Kaminda nos a duna amor i atenshon na e muchanan, pa mustra e muchanan ku nos mester ta ku otro, nos mester ta uní ku otro. I ayera tardi nan tabata ku un grupo di mucha na IMAX pa wak un pelíkula. Anto akinan atrobe, kitando for di nan tempu pa duna tempu na e muchanan pa nan ta na IMAX huntu ku nan. I meskos den añanan anterior di e deporte tabata importante pa Kòrsou, ku nos tabata komo Prins Bernhard School kampion slagbal di Kòrsou pa hopi aña. Anto dor di kiko? Dor di e amor i atenshon ku nos tabata duna na nan. Nos tabata huntu ku nan meinta, nos tabata huntu ku nan mèrdia en tardi. Anto dor di esei e union a keda formá. Ta p'esei dos siman pasá tambe ta tin un grupo di alumno ku a bini huntu na Greenhouse pa selebrá un e promé lustro, sinku aña ku nan tabata huntu riba app WhatsApp. I asina nos tin ku sigui bai pa nos por logra e porvenir. I ta un lamento ku otro skolnan Direktivanan di skol no tabata aseptá e loke nos tabata hasi pa a lo ménos hasi uso di loke nos tabata hasi pa e kontinuashon di e muchanan, no di Prins Bernhard School so, pero di henter Kòrsou, tur skol na Kòrsou. Pero esei no a sosodé i ta p'esei nos ta degenerando. Enseñansa a bai atras, edukashon a bai atras i nos ta degenerando dia pa dia. I niun hende no ta no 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 ta interesá. Nobody cares. Laga nos bai pa loko numa. Anto bai bai den abismo ketu bai sin ta logra bini huntu pa nos forma e biba ku nos mester biba. Pues, un saludo pa Bentley, Marlon, Joey, Antonio ku nos a topa i nos ta sigui dal bai. Thumbs up, dal bai. Pasobra nos a cuminsa, nos a planta e simia y e simia mester bira un palo grandi. Y nos a mira den nos comunidad cu muchanan di Prins Bernhard School ta logrando den nan bida. Nos topico pa awe, nos bai un tiki hopi largo cu e introduccion aki, pero nos topico pa awe ta Ya meneer. Ya meneer, mi ke ta esun ku ta bisa ya meneer ke tu bai? Ya meneer. Nunka nos no por bisa nee meneer. Nos ta bin bek despues di e break. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Nos ta bek, danki pa bo indulgensia i bo pasenshi. Ma awe tardi, awe tardi m'a enkontrá un par di hende, un amigu bieu ku nos tin dos aña sin topa, mi amigu Wiwi Gregoria Riles. I nos a kombersá un ratu i nos ta topa bèk atrobe, pasobra nos a sera e laso atrobe pa nos por sigui kombersá, sigui dal bai ku otro. I un otro hende, un dama nos a topa, Patsy, Patsy bonochi, ku e pas di Señor tambe sea ku abo i ku nos lo por ta tambe. fruktíferamente den e programa aki tambe. Ya meneer. Ya meneer, mi ke ta. Siman pasá nos a papia riba mi ta loke mi no ta òf mi ke ta loke mi no ta. I nos no a kaba, e un ora ta hopi kòrtiku, pero nos ta sigui tòg. I nos a pasa hopi lie riba e diferente puntonan. I awe nos ke bin bèk pa profundisá algun di e puntonan ku nos a papia riba dje. Bebe Koos, bonochi, danki pa bo sintonia. Nos a bin bèk riba algun dje puntonan ku nos a papia siman pasá pa duna mas profundidat, pa duna mas muestra riba ken nos ta i si nos no hasi e kambionan ku nos mester kambia, aki un par di dia nos no t'ei mas, pasobra nos ta loke nan ke pa nos ta. Anto mi no ke, ami sigur no ke, pa bo yunan hasi loke otro ke pa nan hasi. Nan t'ei pa desaroyá, pa wòrdu desaroyá i desaroyá nan mes. Nan t'ei pa pasa den un proseso pa nan por bira grandi. I no bira grandi komo esklabo, pero bira grandi liber den pensamentu, liber den kurason, liber den nan kosnan di hasi. Anto t'esei nos tin ku hasi. No keda ya meneer, ya meneer, ya meneer i nunka nos no por bisa nee meneer. Esei ta un dje gran fayonan ku nos ta hasiendo. I pasobra nos mayornan a bisa ya meneer, nos tur mester bisa ya meneer. Pero nos tin ku koregí e kosnan ei, tòg? Si e kos no ta bon, nos tin ku hasi kambio. I nos no mester para ketu i wak otro kritiká nan òf hasi manera nan, anto keda ketu. Nos mester kuminsá kana si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa e kambionan berdadero ku mester ta, ku mester bini pa nos por ta liber. Anto positivamente nos tin ku hasi esaki. Ora nos papia riba Henry Conrados, bonochi. Ah no, bon dia na Filipinas saya. Danki pa bo sintonia. Ora nos papia riba e ya meneer aki i e programa di siman pasá, nos a mira ku nos edukashon, nos historia, nos religion, nos kultura, nos mentalidat a ta tene nos atras, ta enkadená nos, ta mara nos, anto nos no tin e forsa pa nos òf e miedu nos tin pa nos por kibra e yugo, kibra e kadenanan aki. Anto nos tin ku kambia e kosnan aki, shonnan. Ta p'esei nos ta tresiendo, presentando e puntonan aki atrobe dilanti. I nos ke bai un tiki mas profundo den e loke nos a papia siman pasá. I ora nos papia riba edukashon, loke nos mayornan a siña nos, pasobra nan mayornan a siña nan, ta tin hopi fayo tambe den nan. I nan a siña nos pa keda ketu. Nan a siña nos pa bai afó ora hende grandi ta papia. Nan a siña nos pa sera nos boka, pa nos no papia, pasobra nos ta mucha. Pero mucha tambe tin un desaroyo. Mucha tambe tin un proseso di kresementu i e mester ta habrí pa aseptá i duna. I nos mester respetá e mucha meskos ku nos ke pa e mucha respetá nos tambe. Dje forma ei nos por lanta muchanan ku ta liber, muchanan ku ta mòndu, muchanan ku ta pará den nan sapatu. I pa no no aseptá kiko ta for di ken ku ta. P'esei ta parti di mayornan i nos edukashon. Ora nos wak nos historia E tradishon, e tradishon, e kustumbernan ku nos a pasa den. I e historia ku nos a siña, ku nan a siña nos, ku nan a imponé riba nos. Kaminda nan a pone nos siña ku Piet Hein ku Peter Stuyvesant tabata héroe, Columbus tabata héroe. Esei nan a siña nos. Pero e héroe por ta tabata pa non, pa nan, pero pa nos nan tabata kriminal, nan tabata ladron, nan tabata pirata, pasobra nan a hòrta nos kosnan hiba pa Europa, pa esunnan ku ta yama nan mes blanku. Anto esei nan a siña nos i nos mester a aseptá ku e blanku ta tur kos. Esun ku ta biba na Europa ta mihó ku nos. Anto nos no ta sirbi. Esei nan a siña nos i nos a aseptá i nos a bira sumiso den e partinan aki. I nos mester yega na un kambio di e kosnan aki. For once and for all, Nos no ta ménos ku otro hende. Nos no ta ménos ku e blanku. Nos no ta ménos ku e oropiano. Ta p'esei nos ta papiando riba hustisia igual pa un i tur. Nos tur ta igual. Pafó nos por ta otro, diferente, pero paden nos mester ta meskos, pasobra nos a wòrdu kreá ku e mesun ku e mesun Spiritu Santu. ku a wòrdu suplá den nos, pero tin ku ta abusá di otro i nos tin ku pone un paro na e kosnan aki. Nos a mira kon e tradishon i kustumber a yega na e kultura i religion ku a siña nos, ku a imponé riba nos. I nos a aseptá ketu bai. Pero nos no mag aseptá kosnan ku ta bayendo robes. Nos mester korigí nan i kana i pone tur kos kana den un mihó direkshon. I t'esei nos ta papia riba dje. Den polítika, na trabou, na skol, unda ku nos ta, nos mester ta liber. Nos mester ta liber, no hasi libertinahe. Pero nos mester ta liber den nos kosnan, pasobra nos haña boluntat pa nos skohe tòg. Nos haña boluntat pa nos skohe entre malu i bon. Pero mayoria bia nos a skohe pa esun malu. Pakiko nos ta nos no ta skohe pa esunnan e kosnan bon? Òf koregí e kos malu pa hasi e kosnan bon? Anto tin bia nos ta bisa nos mester hasi bon pa malu. Hasi bon pa malu. Anto wak kiko ta e resultado di e forma ei. Pues, nos edukashon, nos historia, nos kustumbernan, tur a pone ku nos mester a bira sumiso na otro na otro gruponan. Anto aki nos ta bini riba e religion. Religion a pone un limitashon riba hende. Religion a pone un limitashon riba hende. Lionel Sambo, bon nochi. Sí, sí, natural. No ta bin bek riba esei. Nos mester sa nos pasado pa nos sa unda nos ta bai. Bo tin rason. I nos ta bin bek riba dje. Un tiki pasenshi. Religion ta un limitashon di hende den nos pensamentu, den nos edukashon i i i i e divishon ku religion a wòrdu ku ku a krea dor di religion. Esei a pasa ku nos a base di e religion. Ke men nos pensamentu a hinka no nos pensamentunan a hinka den un un direkshon, nos edukashon mesun kos den un direkshon, nan a indoktriná nos i nan a dividí nos. T'esei religion a hasi. Ora nos wak e divishon, nos ta mira de kuas bonochi, danki pa bo sintonia. Nos ta mira kon. A lanta protestant, katóliko, Yehova, atventista, etsetera, etsetera. Masha hopi tipo di religion. Anto kiko esakinan ta? Nan ta solamente hasi hende katibu di otro, hasi hende doño di otro. T'esei ta loke a sosodé. T'esei a sosodé durante e añonan ku a pasa. Kaminda, ora nos wak religion, nos ta mira ku un par di hende a lanta un frase òf un versíkulo òf un un chapiter for di un kapítulo for di e Skritura i a kana kore kabai kuné. Anto pone hendenan kore nan tras. Anto a doktriná nan den un direkshon na lugá di wak e totalidat. I si nos no wak e totalidat, nos ta wòrdu dividí. I esei a sosodé ku nos. Nos a wòrdu dividí. Kaminda nos ta papiando kada biaha riba union, relashon ku nos mester tin ku otro. Un relashon sano nos mester tin ku otro. Nos pensamentu, nos a wòrdu doktriná den un direkshon. Nos a wòrdu hinká den un kamisa di onse bara Kaminda awor aki e pastornan pentekostal ta hinka bo tambe den e murayanan, anto nan ta bira bo Dios. Ku no mester ta asina, pasobra den Skritura ta para bai i hasi hendenan disípulo di mi, no di abo komo pastor, pero di Kristu Hesus. Di Dios, esun ku a krea bo. Bai i hasi disiplo, batisá nan pasobra ami ta e mundu i serka mi bo tin ku bini bèk. Esei ta loke a sosodé. Pero, kiko pastornan ta hasi? Agrupá hende den nan murayanan, den muraya, Anto bisa nan, T'esaki mester sosodé, t'esaki mester sosodé. Anto pone hende kore nan tras. Nan ta bira doño di e kongregashon i e kongregashon ta bira kaptibu di e pastor. Anto t'esei e libertat ta wòrdu frená, e libertat ta wòrdu mará. Nos ta bin bèk riba dje aki ratu trobe. Ora nos wak bon. Nos ta mira esei ta e parti di religion. Caril Monte den su disertacionnan a papia hopi riba e mentalidad di plantashi. E mentalidad di plantashi. Caminda nos a haña e shon contra di e catibo, pastor contra di catibu, catibu contra catibu. Kaminda e shon tabata hasi loke e ke ku e katibu, e pastor tabata dominá, pasifiká e katibu pa bisa ku e shon no wòri ku e shon, pero e shon ta hasiendo malu ketu bai i no ta hasiendo nada pa frena e maldat di e shon. Anto e katibu mester a aseptá tur kos ketu bai. Anto nos a krea E mentalidat ei ku e shon ta bon. Tur kos ku e shon hasi ta bon i nos mester aseptá na lugá di kibra ku e kadenanan ei, kibra ku e pensamentunan ei pa en bèrdat nos bira liber. Anto esei a krea ku nos haña nos mes den un sklabitut. Un sklabitut no solamente di pensamentu, pero di aktuashon, di tur kos nos a bira esklabo. Pero nos tin ku siña for di historia. Nos tin ku siña for di e pasado. Anto ora nos wak e orígen kaminda nos a sali, nos tin ku hasi e kambionan aki. Anto meskos nos ta bini bèk. Banda di e mentalidat di plantashi, nos tin e mentalidat di Stockholm, kaminda ku nan ta yama e Stockholm Syndroom, kaminda gruponan ta tene otro grupo komo prezu. Anto e grupo, e esunnan ku a bira prezu ta mira loke esunnan ku a hasi nan prezu ta hasi. Nan ta wòrdu di brainwash i nan pensamentu ta kana den e mesun direkshon ku esunnan ku a hasi nan prezu. Atrobe nos ta mira e mentalidat, edukashon, historia, kultura ku ta wòrdu mará, ku ta wòrdu ankrá, ku ta wòrdu imponé den hende. Anto nos ta krea un grupo ku ta sinti nan mes mas ku esun otro. Un grupo ku ta sinti nan mes ménos ku esun otro. Kaminda nos tur ta igual, nos tur mester di otro, nos tur mester traha huntu ku otro den amor pa nos por bai dilanti. I no esun riba esun otro, no esun dominando òf imponiendo òf doktrinando, indoktrinando esun otro. No, nos mester hasiele pareu, huntu. Ke men, ora nos wak e partinan ei, nos ta bira bek, nos ta mira bek atrobe nos pensamentu, nos pensamentu, nos mentalidat. Anto tin gruponan ku ta keda mantené nan mes na e parti ei. Pasobra aki na Kòrsou tambe nos a konosé fenómeno kaminda tin gruponan ku ta mantené nan mes na Hulanda. Hulanda ta bon, loke Hulanda hasi ta bon. Si Hulanda kastigá nos ta bon, si Hulanda, kiko ku Hulanda hasi ku nos ta bon, ta sí i amèn. Pero e no ta esei loke Kreador a siña nos pa hasi. I si Hulanda a kolonisá nos, nos mester kita e kolonisashon aki for di nos. Nos ta bin bèk aki ratu riba e parti ei, pasobra tin un grupo, un fundashon pa libertat, tambe ta hasiendo bon trabou ku mañan atardi na Bethesda nan lo tei pa pone un billboard otro pa hasi abo mas konsiente di kiko e kolonisashon ta hasi, kiko e kolonisadó a hasi i kiko abo komo kolonisadó òf abo ku a wòrdu kolonisá pa kita for di e kolonisashon aki. Anto te direkshon ei nos tin ku bai, pasobra nos mester ta liber. Nos mester ta liber den nos pensamentu, den nos kurason, den nos aktuashonnan. I ta esei loke nos ke hasi. Ke men, nos ta mira den nos edukashon, den nos historia, den nos religion, den nos kultura, nos mentalidatnan, nos mentalidat ku a wòrdu enkadená, indoktriná, enkarselá i tur e otro Nòmbernan ei ku nos por duna ku nos ta mustra ku nos ta mará i nos no ke sali for di e yugo di mará ei. Anto ora nos wak awendia nos ta mira Facebook, nos ta mira talk show, nos ta mira tur e medianan di publisidat, anto nan tur ta riba e mesun liña. Nan ta instigá den riba Facebook, den e talkshownan, instigashon di hende, krítika sin base, kalumnia, insulto, ofensa, papia pa loko, zundramentu di otro, sin informashon korekto, sin ku nan a studia e materia, sin ku nan a pensa promé ku nan a papia, sin e rèspèt pa otro. Anto nos ta yama nos mes yu di Kòrsou. Kon bo por ta yu di Kòrsou anto bo ta enemigu di otro den e mesun Kòrsou aki? Ta p'esei nos tin ku papia riba kurasoleño. Kurasoleño i no yu di Kòrsou. Ami ta yu di Dios, sí. Pa bo ta yu di Kòrsou, bo mester ta yu di Dios tambe. Anto yu di Dios ta duna amor, pas, hustisia ku mester ta den dje. Anto e ora nos por kana, e ora nos por papia ku otro manera mester ta. Pues, ora nos papia riba e kosnan aki, nos mester wak pa nos por lòs for di nos pasado, kibra ku pasado, kibra ku nos historia maluku, kibra ku e orígen ku nos a sali fo'i dje. Pasobra si bo ke un palu, manera nos a bisa den introdukshon, si bo ke un palu bunita, nèchi, bo tin ku planta e raisnan bon pa e por saka e frutanan ku abo por tin delisia den dje. Anto e ora ei nos por bisa ku nos ta kanando riba un bon den e bon direkshon. Pero si nos ta keda ketu bai pegá na nos pasado, pegá na e historia maluku, pegá na nos kultura ku ta di unu di un generashon pa otro a pone nos desviá, a pone nos dividí, a pone nos kibra ku otro, a pone nos bira enemigu di otro, anto yora nos tin ku kambia e kosnan aki for the better. Nos tin ku hasi e kambionan pa e kambio berdadero ta den nos kurason i den nos mente. Pues, nos edukashon, nos historia, nos religion, nos kultura, nos mentalidat. Nos tin ku bai wak bon kiko nos ta hasi ku e kosnan aki pa nos bira e hende nobo, pa nos por logra yega e nobo generashon. Si den forma aki, manera kos ta bai, nos no ta logra e nobo generashon. Pero ora nos hasi e kambio, nos hasi e kambio berdadero di nos mente, nos kurason, trahando ku otro, soportando otro, kolaborando ku otro, promoviendo otro, elogiando otro, tin atenshon pa otro, tin amor pa otro, bou di union, anto nos ta mira ku nos lo por bira e nobo generashon, e yu di Kòrsou nobo. T'esei ta loke nos tin ku hasi. Anto nos ta papiando di libertat. Ora nos pone tur e kosnan aki un banda, nos ta papia riba libertat ku nos a bisa wori. Anto libertat ta nifiká ku nos mester respetá otro. E libertat ta enserá e rèspèt pa otro. E libertat ta enserá kon nos ta komprondé komprondé otro. Pues un komprendimentu pa ku otro. Un konosementu di otro. Pasobra pa nos por yuda otro, pa nos por kolaborá di ku otro, nos mester sa di otro kiko ta nos dolónan, kiko ta nos kiko ta nos nesesidatnan. Anto e ora nos por yuda otro, e ora nos por kolaborá ku otro sin hasi redu. Pasobra hopi biaha manera ta awor aki, mi no ke drenta den e parti ei, pero ora ami sa algu di abo, un doló ku abo tin, mi ta bai papia ku Jan en Alleman, ku Pietje, ku Jantje, ku Klaasje, anto e ta bira un redu. Anto unda konfiansa a keda e ora ei? E konfiansa ku nos mester tin den otro. Pues, konosiendo otro, nos mester tin un konfiansa ku otro, nos mester tin un relashon ku otro. Pasobra nos mester di otro. Nos mester konosé otro. Nos mester tin amor pa otro. Nos mester ta uní bou di otro. Pero, no, mi no ke bai den negativismo, mi ke keda positivo. Abo, ami, nos. Ban hasi e kosnan bon pa malu. Ban hasi e kosnan korekto. Ban konosé otro pa nos por sa kon nos por yuda otro. Pasobra por ta ku ami a pasa den un eksperensia i mi por yuda bo ku e eksperensia ku mi a pasa den. I viseversa, abo a pasa den un eksperensia ku abo por yuda ami kuné. Anto t'esei nos mester di otro i nos mester yuda otro pa nos por bai dilanti, pa nos tur por surgi manera e águila pa nos por hasi e kosnan aki. Nos a siña e dividí i reina, manera Bernadette a trese dilanti, lastimamente. Pero nos ta kambiando e dividí i reina pa nos por hasi e kosnan positivo. Tur kos ku bo hasi, tur kos ku bo papia, tur kos ku bo pensa mester ta positivamente hasí, aktuá. Ban hasi esei di awor pa dilanti. Ora nos papia ku nos próhimo, kòrda usa e parti positivo. No kritiká pa loko, no kalumniá, no hak pia. Pero ban hasi e kosnan pa nos por yuda otro pa bai dilanti. I mesun kos, e mentalidat ku nos a papia riba dje, E ta den nos politica tambe. E ta den nos gobernacion tambe. Anto esey tambe mester wordo cambia. Nos tin un par di siman caba ta papiando riba un plan di trabou, plan of plan, plan pa Corsou. Pero nos ta coriendo den e mesun direccion manera esunnan antes. Nos a papia di cambio. A kore kampaña pa kambio. Koho no, che no, e kosnan aki no. Pero kiko nos ta hasiendo? Nos ta koriendo den e mesun kaminda ku kuater aña pasá, dies aña pasá nos a kore. Anto, nos ta haña esaki ta bon? Pero ya, riba Facebook Nos ta hunga mooi weer. Riba Facebook nos ta pone nos ta bai gym, nos ta kiko komo gobernante. Pero ki dia nos ta bai bek na e rais? E rais di e situashon ku nos ta den. Pa nos no fia, pero pa nos mes traha nos mes kosnan. Pasobra nos mes por. A papia riba Hulanda den campaña tambe a trece dilanti. Awor y nos a presentele aki den nos programa. Hulanda y Knops. Knops ta demisionario. E no tin, e no ta den niun gobierno ainda. E no ta den niun gobernacion. Pero ketu bay e ta dictando y nos ta aceptando. Ke tu bai e ta imponé? Ke tu bai e ta pone preshon? Ke tu bai e ta shantaheando nos? Ke tu bai e ta poniendo forsa pa nos hasi loke e ke? Ke tu bai su kier mester bai dilanti? I nos ta mira kon e ta buskando elogio personal. Asta den su parlamento demishonario òf e parlamento ku t'ei. Ora nan bin ku sugerensia, e ta e ta dikta, e ta bisa nan kiko no, no, no. Tur kos ku nan bin kuné dilanti, e ta bisa no, no. E Antias mester sukumbí, Antias mester aseptá loke ami bisa. T'esei ta e knops ku nos konosé. Pero e no ta un gobernante, e ta un sekretario general, e no ta un minister. Pero te ta esun ku ta dikta, te ta esun ke pa nos hasi. Anto e ke pa nos hasi pa e bai Rijkswet, e bai Hulanda anto bisa esaki nan a firma ataki, pas'é numa awor. Anto nos ta bira mas kolonia ku nos tabata. Anto ta Knops a hasi e kosnan aki. Knops, pasobra e Rijkswet mester wòrdu aseptá. Nos parlamento mester aseptá. Awor, nos parlamento tambe ta un ja meneer, ja knikker. Pasobra tur e kosnan ku a papia den kampaña awor ki ta aseptando loke Knops bisa. Loke Knops dikta. Nos ta ketu bai den ya meneer, ya meneer, ya meneer. Ya meneer na e hòmber blanku ku wowo blou. Kaminda nos mester bis'el, Meneer Knops, hold on, warda un ratu riba nos, laga nos regla nos mes kosnan promé. T'esei nos tin ku hasi. Si nos aseptá e Rijkswet awor aki, nos ta aseptá Che, nos ta aseptá Coho, nos ta aseptá IMF, nos ta aseptá Rijkswet, nos ta aseptá CFT, anto tur nos mester pone un banda. Pasobra nan tur ta pone ku e pueblo, nos pueblo, mester bai riba rudia pa nan. Caminda nos pueblo ta digno. Nos pueblo tambe tin dignidad. Nos pueblo tambe, abo, ami, nos, tambe por para riba nos mes pia. Pasobra ora nos sali, ora nos a sali for di dak. for di bou di dak di nos mayornan, nos mes mester a forma nos hogar. Nos mes mester hasi esei. Awor, kon, dikon no, dikon no nos no por hasiel komo pais Kòrsou? Kaminda nos tur huntu lo por hasi tur e kosnan aki. Pues, anto papiando riba un plan, plan B. Nunka ta tin un plan A pa yega na plan B. Ta tiramentu di santu den wowo di nos pueblo. Nunka nos ta tin plan A. Nos ta papiando riba plan B. Insólito tur e kosnan aki ta. Anto esei ta e kosnan ku nos ku ta pasando den nos. Nos ta aseptando. Awor pakiko nos ta aseptando? Pa ekonómiko, finansiero, ekonómika, ekonomia, finansiero, fia sèn seka Hulanda, anto Hulanda debe nos, Hulanda tin ku duna nos. Anto nos ta ketu bai ta kore tras di un meneer Knops, ku otro siman e takinan bek pa bisa nos kiko nos tin ku hasi, anto nos ta kore su tras manera manera e hendenan ku ta kore tras di kachó. Ta asina nos tin ku hasi? Ki dia nos ta bisa nee meneer? Ki dia? Anto manera nos ta trese dilanti e dekolonisashon ku nos mester yega n'e. Tin un grupo, un fundashon ku a traha, ta trahando algun aña kaba. Nos a purba di bai Nashonnan Uní, Hulanda a kòrta nos. Awor ke tin un otro fundashon trahando i nan a haña e artíkulo 37 ku ta mustra ku Hulanda mester hasi pa nos. Pero, akinan e pero grandi ta bin, No Hulanda hasi pa nos loke Hulanda ke. Hulanda mester hasi ku nos loke nos ke. Nos mester sa kiko nos ke. Nos mester sa unda nos ke bai. Nos mester ha, nos mester sa Kon nos ta kana i unda Hulanda por yuda nos? No ta Hulanda pa bisa nos unda e ijskast of unda e stof of unda e kama mester bai den nos kas. Nos mester sa unda nos ta pone e ijskast. Nos mester sa unda nos ta pone e kama. Ta p'esei nos ta papiando riba un no por imponé ningun doktrina of sistema riba ningun pais djafó, di otro di pais djafó. Nos mester buska nos mes direkshon. Nos mester hasi nos kosnan. Nos mester hasi nos huiswerk. Awor, nos ta kanti, nos ta lomba kanti muraya, segun e minister. Nos ta lomba kanti muraya. For di ki dia nos ta lomba kanti muraya? Si nos no hasi nada, bèrdat. Pero si nos hasi, nos mester sali. Meskos ku e pushi, ora bo hink'é den un huki òf den un skina, e ta bula riba bo. Ta asina nos tambe mester bula. Sali for di e skina, bula, tira kònòpi bèk, bula, hasi pa nos por logra. Ta p'esei nos ta papiando, e ehersisio ta na nos. Nos mester hasi huiswerk komo gobernashon. Nos mester hasi ku e pueblo, pa e pueblo, dor di e pueblo. Si nos tin e lema ei, anto ora nos tin ku ehekut'é tambe komo tal. No bisa pueblo kiko mester hasi, laga pueblo bisa bo kiko mester hasi. Naturalmente a base di bon informashon, a base di bon feedback, a base di bon e bon pensamentu. Anto nos mester inventarisá, nos mester registrá, nos mester strukturá, nos mester planifiká. Nos mes pais. Nos mester hasiele. Anteori nos por bisa Hulanda nos mester di yudansa aki, aki, aya. No pa Hulanda bisa nos ku nos mester di un un trein, anto nos no mester di un trein. Pasobra ta Hulanda bisa nos mester di trein, nos tin ku tuma trein. Anto nos mester bisa, nee meneer, nos sa kiko nos ke. Pero si nos no hasi e ehersisio ei, nunka nos lo no por yega pa bisa, nee meneer. I mi sa bon, for di 54. Nunka nos no a tribi di bisa nee meneer. Ta tin un minister ku a sker e besluit dilanti di e parlamentarionan hulandes. Pero kiko a pasa? A sukumbí, a sigui hasi manera Hulanda ta ke tòg. Awe nos ta papia riba kambio den kampaña. Pero unda e kambio a keda? Nos ta lomba kanti muraya. Kon nos por logra sali si nos no hasi nada? Si nos no aktua? Ta p'esei nos ta papiando, si nos hasi e ehersisio di inventarisá, di strukturá, di registrá, di planifiká tur nos kosnan manera debe ser, nos lo por yega na hustisia igual pa un i tur. Kaminda nos tur mester ta benefisioso for di e ehersisio ku nos hasi. Pa nos tur por biba na drechi, pa nos tur por tin un porvenir i un bienestar na drechi. T'esei nos ta bogando p'e. Anto t'esei nos tin ku papia riba dje. Kambio! Kambio! Kambio berdadero! Kambio di mentalidat! Kambio di pensamentu! Kambio di kita for di e pasado maluku! I nos tin ku kambia tambe nos estrategia. Nos estrategia pa enfrentá otronan. I si nos no hasi tur e kosnan aki, nan ta walk over di nos, nan ta stonewalls di nos, if you like it or not. T'esei ta loke lo sosodé. Esunnan ku ta skucha, esunnan ku tin amigu den gobernashon, manda bisa nan. Laga nan skucha e programa aki si nan no nunka nan a skuch'el, pero nan tur ta keda ketu. Nan sa ku nan ta tirando, nan ta stroi santu den wowo di nos pueblo. Nan sa, pasobra tin kompinchinan nan tras ku e sènnan pa nan sa ku anto pueblo ta keda desampará, pueblo ta keda bai den desempleo, pueblo ta keda den kriminalidat, pueblo ta sigui bai abou den obismo. Anto si nos no hasi e kambionan aki, nunka nos lo no sali for di e abismo aki. Anto e pregunta, e pregunta ku ami tin pa abo, Kiko ta mas importante? Kiko ta mas importante? Plaka di Hulanda pa nos keda katibu òf pa nos mes traha e plaka pa biba liber? Kontest'é pa bo mes. Kiko abo ke? Fia, tuma, handje ophouden pa Hulanda, pa Hulanda duna bo e sèn, òf abo mes haña e formanan pa e sèn drenta. I nos tin e formanan, basta nos planifiká, strukturá, registrá, inventarisá nos lugá, anto e ora nos ta logra mira tambe e kambionan ku lo por bin. Pero e ora nos tin ku hasi el sin agenda skondí, sin wak bo mes saku, pero hasi e kosnan ku mester wòrdu hasí. Anto nos ta bin bèk riba mañan atardi, ta union i amor. Nos ta papiando riba union i amor, pero den pueblo no tin union i amor. Nos ta papiando di bandera i himno, selebrá e dia ei, pero a base di kiko? A base di kiko? Nos ta friu friu ku otro. Nos no ta planifikando nada. Nos no ta yudando otro ku nada. Kon nos por bai selebrá un dia históriko asin'aki? Kon? Pero, den e parti di dekolonisashon, pa nos por haña otro, esaki ta un propaganda no pagá, pero e ta sano. E propaganda aki ta sano. Na Bethesda mañan atardi, kuator, lo tin e desvelo di un billboard kaminda nos ta papia riba Hubert Cristina i su grupo ta papia riba kibra ku e pasado pa nos por tin libertat, fundashon di libertat. E berdadero libertat nos tin ku buska pa nos por haña. Anto kon nos por logr'é? Atrobe ku e plan pa Kòrsou. Hasiendo e plan pa Kòrsou kaminda nos lo mester sa kiko ta nos nesesidatnan, kiko ta nos dolónan, nos por saka afó kiko nos mester, kaminda nos por bisa Hulanda awor aki artíkulo 37 ta bisa ku boso mester yuda. Anto rei ata e plan aki. T'esaki ta e kosnan ku bo sta mester pa yuda nos. Anto rei nos ta take it away from there. I nos sa kiko nos ke i despues di esei nos por logra haña e Kòrsou ku nos mester. Kaminda nos tin un komunidat. Kaminda nos tin un pueblo. Kaminda nos tin un pais, kaminda nos tin un nashon, kaminda nos tin un Kòrsou. I t'esei nos tin ku anhelá p'e, esei nos tin ku biba p'e. Un Kòrsou, kaminda nos tur ta biba felis, trankil, kontentu riba e baranka aki. Anto t'esei ta loke Kreador ke. Ta p'esei nos a usa den nos vishon tambe. Ora nos a papia riba nos vishon, nos a papia riba nos ke un komunidat òf un pais kaminda nos ta biba den pas, union, libertat i amor, kaminda nos ta pensa, aktua i hasi loke ta bon i korekto. T'esei ta e loke nos ta mira pa nos por logra yega. Anto e ora ei nos komo komunidat mester hasi esaki. Nos mester krea un komunidat kaminda e hende ta konsiente ta ken e ta i ku e por asumí su responsabilidat i ta dispuesto pa hasi ahuste pa asina aportá na konstruí un nashon basá riba amor pa otro i union bou di otro. Si nos por logra esei, nos lo ta riba bon kaminda. Anto ta p'esei nos ta bisa manera nos a us'é na kuminsamentu, Ojalá, ojalá, mare, mare nos tabata kapas di uni forsa! Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar lo ta i bibamentu huntu lo ta. Te otro siman ku Dios su boluntat. Share e programa aki pa otronan tambe sa ku ta amor i union ta e úniko solushon, e úniko salbashon pa nos pueblo di Kòrsou. Nos ta konfia, manera e lema ta bisa, nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado. I si bo no a gusta, ya, esei ta keda na abo. Nos a presentá, nos a mustra, nos ta mustra kon otro si por, pa nos por logra un pais, un pueblo, un nashon, un Kòrsou. Te otro siman ku Dios su poder. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.